Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak chwn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai October tarik 11 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, October tarik 10. National People's Party rui Manipur khou separate administration naimei ta kahaw mak ge twna Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma rui sa kan the. Sangma rui Manipur tuang civil society organisations khatni community leaders nunc khou rui tabui kumhmei thei Manipur khou chuzaenghmei nai dat nuh puni twmei lam khou pary ra gay kan e. Sangma rui Manipur's territorial integrity ta sw kalai nimei taanv ta ni chuang ramh e kumna NPP rui Manipur ta kalang tiipat nimei taanv ta machuang ni tuang ramh e twna sa kan e. Kumna communities nunc khou chuzaenghmei nai dat nimei lam khou pary ra khang katiu kan e. Naga CSO nunc rui free movement regime khatni border fencing lam khou Sangma tuang chwn thanmei ganv khou mi tuang lam khou consultations tat kei khang kage nai e twna sa kan e. Kumna centre ta decision making khou local community ta tii kazauh khang zaenghuay kan e. National security khou kungmei nai nimei ta zausin chuilou khang nai the tiki cultural le historical context ta ni chakhwang swlou khang nai e. Kummei zaeng rui open dialogue tat kei khang kage nai the twna sa kan e. Imphal, October tarik 10. Kum 2022 Manipur Legislative Assembly election khou 33 Heirok Assembly Constituency khou rui election dingpat kanmei Moirangthem Totom Sana Nungsaba rui katuang election expenditure account tiiloumei kaganv lungc khou submit sw makmei zaeng Election Commission of India rui tingkum 3 khang disqualify sw kan the. ECI rui order tiipat kanmei theilayna Tomtom Sana Nungsaba khang notice issue swna katuang election expenses account sw nthan khang tii kan e tiki Tomtom Sana rui account lam sw nthanlou mak khatni account lam sw nthanlou ngam makmei tuang explanation tii kan makmei zaeng Representation of the People Act kum 1951 tuang section 10A bang tingkum 3 khang disqualify swlou the twna tithay kan the. Tingkum 3 lungc khou Tomtom Sana Nungsaba rui election dingpat nuh mak ge. House of Parliament hamhmei thei State Legislative Assembly hamhmei thei Legislative Council tuang members sw nuh mak ge twna tithay kan e. Tamenglong, October tarik 10. District Health Society Tamenglong khatni United Builders School Tamenglong rui kariuna World Mental Health Day kum 2025, Access to Services, Mental Health in Catastrophes and Emergencies twmei theme khou UBS khou tatkei kan the. Kamung khou tei Dr. G Machachunglu, CMO Tamenglong khatni Dr. Dangmei Zinthuaipou kanei rui physical illness khatni mental illness tuang baihmei lam khou nchamna nunc khou tithaylou kan e. Anxiety disorder, bipolar disorder, schizophrenia kummei hei mental illness tuang type pang e. Chabuan khatni nchamna nunc rui kalam kazi makna lungh puamhmei, lungh gaymei kummei hei nai tan e. Ye thei mental illness khou rui ni bam nuh e. Mi kummei nunc ta kaganv chana ravzauhlou mak ge thei kaniw rana thei khang swmei kummei hei patan ni twna sa kan e. Imphal, October tarik 10. Manipur Youth Congress rui Imphal tuang Ima Market khou chuzaenghna signature campaign tatkei bammei ta State Police rui alay kanmei khou Manipur Congress President Keisham Meghachandra rui pian makmei ndauh kan the. Meghachandra rui X khou post sw kanmei theilayna Youth Congress team rui nationwide campaign title Vote Chor Gadi Chor tatkei bammei ta police personnel rui kaniw taanv tuanmei thiak khou alay kanmei ta condemn sw e twna hylou kan e. Koraibam Ima Keithel khou Congress workers nunc rui campaign tatkei bammei ta thingna kaniw taanv titaan luai kan mak tuang e twna sa kan e. Vote Chor Gadi Chor campaign tatkei kanmei tei democratic swmei thiak khou khatni latlu makna chuzaenghna tatkei kan tuang e. Youth Congress member guay rui kai kai ta tang lana khatni dukan azuh ta lik lana corruption khatni nchumh makmei latzan ta nuh ni makmei lam khou public nunc tuang khwan nking tat bam tuang e twna Meghachandra rui sa kan e. Kangpokpi, October tarik 10. Committee on Tribal Unity rui Kamginlen Chongloi ta Makhan Liangmei Naga nam khou rui nimzay tat kan e twna sa bammei lat bam tei alatmei lat bam de twna Makhan Village Authority rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Makhan Village Authority rui press statement tiipat kanmei khou COTU rui mansei nimzay kanmei lat bam sa ndauh kanmei tei alatmei lat bam de khatni kabam kazi thay makmei lat de twna sa nthan pat kan the. Mansei nimzay kanmei cham chumei ganv khou Makhan khatni mi tuang area khou lungc bammei guay rui mi tuang taanv ta condemn sw kai kan tuang e twna kalam phu nthan gutmei ganv khou authority rui abduction tuang information guang mak ge twna sa kan tuang e twna sa kan e. Makhan Village Authority tuang cham theilayna Chongloi ta army ROP team rui lwmsimei kaganv asak lat nthan khang tiibam kailou kan e. Kumna mi tang tei Sekmai Police khou nsinlou kan tuang e. Katang da khou Gomnom Sapermeina Police Station khou transfer swlou dat kan tuang e twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Banchatbu tarik 11 kum 2025. Lauthuan kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Banchatbu tarik 12 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kinglou mak khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui thuanckumei ndauh da re. Asei khang thu hei khou rui cham ngalou the. Ningthou kalou thuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuancku the.